E tabata un hòmber di karakter nobel. E tabata tin un bon posishon. P'e no tabata un problema, pasobra su focus no tabata riba cosnan material. Anke ke tabata tin un bon entrada, e tabata yuda hende. Anto e tabata yuda hendenan pober. Bo sa, anto e tabata hasi esaki di kurason. E no tabata un hudiu, pasobra e tabata un no hudiu. Den bista di e hudiunan, e tabata un hòmber pagano. I bo sa, nan ta bisa ku fo'i pagano bo por saka nada. E tabata hasi orashon na Dios berdadero kontinuamente. Su delisia tabata pa hasi orashon konstantemente. I anke ku e ta un pagano, e tabata hasi orashon na e Dios ku hoofdletter, na e Dios berdadero. Un pagano ku plaka ta hasi orashon kontinuamente. Imaginá bo un hudiu ku plaka tin ku bai para na skina di hanchi pa hende mira kon e ta bai yuda un pober. E ta sinti e nesesidat pa hasi bondat na otronan. E tabata teme Dios. E tabata respetá Dios. Pero no e so. Huntu ku tur e hendenan di su kas, nan tabata teme Dios, nan tabata respetá Dios i nan tabata hasi orashon kontinuamente. Pero nan no hudiu. E tabata duna limosna na e pueblo hudiu. El a nase na Roma. Pero despues ku nan a kapitulá Israel, el a bai biba na Sesarea. E tabata un kabesante riba shen soldat, i su òrdunan mester wòrdu sigui al pie de la letra. E tabata un asina yamá un sinturion di e batayon italiano. Un hòmber deboto. E no tabata focus riba plaka manera bo a bisa bo, ni tampoko na tempu, ni na persona, ni na nashon, ni na kultura òf religion. E tabata hasié di kurason. Bo tabata sa su nòmber? Su nòmber ta kuminsá ku C. Ken por bisa mi? Ken por bisa mi nòmber di e persona? E persona ku su nòmber yama Cornelio. Cornelio ku ta nifiká Kòrnu. Karnu, kòrnu ku ta nifiká kachu òf tende. Ban ku mi den e Palabra di Dios den e bukinan di Echonan, kapítulo dies, i nos ta ban lesa huntu un ratu. Ora ku bo a bisa amen pa nos sabi ku bo ta ku bo ta al kaso. Echonan kapítulo dies. I nos ta kuminsá lesa versíkulo unu. Amèn? Awor tabata tin un hòmber na Sesarea ku yama Kornelio, un sinturion di loke tabata wòrdu yamá e batayon italiano. Un hòmber deboto ku tabata teme Dios huntu ku tur e hendenan di su kas, ku tabata duna limosma na e puebel hudiu i ku tabata hasi orashon na Dios kontinuamente. Bo a tende, mi ruman? Un hòmber deboto. Awor bo sa, mi a bai buska un tiki pa mi sa ta kiko ta nifiká, ta kiko e palabra debote ta nifiká. Deboto ta un persona ku ta dediká ku antusiasmo na e obranan di piedat i tambe na religion. Deboto, no fanátiko, deboto. E tabata dediká na e kosnan pa hasi bondat na otronan. Nos ta sigui lesa. Versíkulo tres. Pa tres or di atardi el a mira kla kla den un vision un angel di Dios bini serka dje i a bis'é, Cornelio. Mi ruman, imaginá bo, no? Pone bo nomber einan kaminda, kaminda e angel a trese a den vision e homber a, bisa mi bo nomber rato mi a bisa. Bisa bo nomber. Guillermo. Abi? Guillermo. Elvira. Edmira, Edmira. Bo por imaginá bo ruman ku den un vision, un, Den vision bo ta mira un angel yama bo Admira! Mi ruman bo ta spanta mi ruman. Paso bo ta puntra bo mes no, ta kon e por sa ku mi yama Admira? Kon e angel aki por sa ku mi yama Norbert? Kon e angel aki por sa bo nomber de boy? Mi ruman ta kos ku ta pone bo spanta. Mi ta kòrda un dia asina ku mi a bai Fransia, anto ora ku mi ta kana rònt e banda mi a tende bisa mi Norbert. Bo sa, e mas spanturá pasobra mi kere ta bisa otro yu persona di banda. Bo tabata un bon konosí di mi asina ki ku konosé mi basta tempu el a yama mi. Bo sa bo ta spanta un ratu asina ki bo ta pensa ku hende konosé mi ki banda. Pero e angel aki e ta bisa, bo sa, ora ku mi ta papia di Cornelio mi ta bisa e ora di Cornelio. Den mi bokabulario mi ta bisa e ora di Cornelio ta tres or di atardi. Ke men ku ki ora ku bira tres or ke kones na kino kuenta ku trami kuantu ora ta bisa e ora di Cornelio. Tres or dja tardi ta e ora di Cornelio. Ora bo traha mas sprak ku hende asina ke bisa kuantu kuantu ora nos ta traha sprak nos ta sali e ora di Cornelio. Tres or dja tardi. Anto e ta sigui bisa pa tres or dja tardi mi ta ripiti el a mira kla kla. Tende ki Bijbel ta bisa el a mira kla kla. Den un vision, un angel di Dios bini serka dje i bis'é, Cornelio! I fihando su bista riba e angel i masha spantá, manera mi a bisa bo, el a bisa, Kiko a pasa, Señor? Bo ta mira, bo ta mira mi ruman? Normalmente ku nan hasi na kelo bo ta bisa ta falta bo, tipo ke? Pero e ta e ta e ta ku respet, no? E ta un kabesante riba shin. E tin shin soldat bou di dje ku e ta manda riba dje. Mi ruman, bo sa ku tin ora asina ki no, mi ruman, ku bo traha un grupo di sinku, bo por, ta difísil pa bo dil un grupo di sinku hende, bo sa. Tin ora asina ki no, den bo kas bo san tres, dos òf kuater, ku bo sa bo bai bo ku otro. Asta serka bo, den bo kas, tin ora asina ki ku bo famia asina ki tin ora bo di bos, mi ruman. Ah, tres hende, kuater, sinku hende. Tin biaha den iglesia ke pone asina aki, mi ruman, bo tin un grupo ke pone asina aki, ku tabata lider di e Sabbath school class ke pone asina aki, no ku bo sa bo tin ku basha ku otro. Pero e Cornelio aki tabata un homber ku tin shen hende bou di dje. Anto mi ruman, e shen hendenan aki, e tabata e persona ku ta, nan ta bisa ku ta aansprakelijk pa tur lokual ku ta tuma lugá bou di e shen hendenan aki. Ta su responsabilidat. Awor mi ruman, imaginá bo ku bo tin ku guia shen hende. Shen hende ta bou di bo responsabilidat. Bo sa ku segun ku nos ta studia den na skol ke manera ta bisa asina ke bo tin ku siña delegeer. Bo sa ke ta delegeer? Bo tin ku siña parti trabou di responsabilidat. Anto no bini serka mi ku ta laga bisa tambe ta Cornelio, no bini serka mi pakiko ta, pasobra bo tin bo tin otro hefenan bou di mi asina ke bo tin ku akudí na dje. Bo por bin solamente serka mi ora ku bo a kaba di pasa serka tur e hefenan esaki bo por bin serka mi. Paso ora ku bo bin serka mi ta bisa bo, bai serka hefe number A, òf serka hefe number B, òf serka hefe number C. Bai serka nan, bai kuri e hierarchia wèk promé ku bo yega serka ami. Pero bo ta yama awe kino ku ruman, bo ta yama ku un lider, un lider asina kino, e ka ta tur kaminda. Tur rede ke tende. Tur kos ke sa. Hende ta bisa ke Jesse na ki, tende ki pastor, bo sa ki kiko ku nesta ke ta kla pa tende. Of kalke, tende ki ansiano, bo sa kiko kiko nesta ki? Ba papia ku bo maestro di Sabbath School class? Ba papia ku ne prome? Bai bo papia ku nesta ki bo sa soluciona ku otro si si bo no por solucione anto bo ta bin un tiki mas riba. Asina ta. Den praktika ta asina ta. Pero bo sa bo ta yama un lider asina ki e ka tene tur kos, e ka sa tur kos. Anto mi ruman, ora ku bo ta un hende ku bo ke interesá pa sa tur kos na kino, bo e barko ta pega. Bo tin ku delegeer bo trabou. Pero e homber Cornelio aki, segun Skritura ta bisa kinan, I fihando su bista riba e angel, masha spantá el a el a bisa, Kiko a pasa, Señor? Bo sa ta úniko manera ku e por ekspresá e palabra Señor aki no ta pa motibu di relashon. Mi ruman, pasobra e hòmber aki tabata konstantemente den komunion ku su Kreador. Anto ora ku bo ta konstantemente den komunion ku bo Kreador, papiando di orashon, bo Kreador ta hasi kla na bo ta ken ta. Ta p'esei e por a ekspresá e palabra, Kiko a pasa, Señor? Pero mi ruman, ora ku bo no ta tuma tempu pa orashon, pa bo tin un relashon tierno ku bo Kreador, Bo ta kere den tur tipo di kos, tur tipo di den tur bientu bo ta kere. Pero mi ta bisa bo, mi ruman, mi tin kurashá bo. Papiando di e tema di orashon, ora mi a tende ku ta orashon asina ke mi di ta nèt, ta nèt e kos ku mi ta gusta. Pasobra, mi ruman, nos mester tene orashon, tene, nos mester tin tene orashon konstantemente un pa ku otro, asta na telefòn. Ora ku un hende yama bo, ke ku asina aki, mi ruman, Hasi un palabra di orashon. Mi kurason bon bròder di mi ka muri poko dia ne bròder yo e kere ka bon. Ora ke yama mi sèlta bisa mi nochi laga nos tene un palabra di orashon promé. Anto ora nos klausurá tambe ta bisa laga nos tene un palabra di orashon. Asina mester ta paso e pueblo di Dios ta un pueblo di orashon. E pueblo di Dios ta un pueblo di orashon, mi ruman. E Skritura ta bisa ku e género aki ta sali pa medio di ku ta pa medio di orashon. Orashon ta e yabi ku ta habri e mangazina di Dios su bentananan pa bendishon deramá, pa bendishon sali. Nos mester biba hasiendo orashon. I asina solamente bo por detektá e asechansanan di diabel, pasobra nos tin un enemigu ku yama diabel ku no ke nada bon den nos, pa ku nos. I ta p'esei Cornelio por a detektá akinan ku lokual ke ta mirando un angel ku ta kos terenal e ta, pero ta un kos di shelu e ta. I ke por a ekspresá e palabra, Kiko a pasa, Señor? Anto awor balaga nos ban sigui mira awor. E angel a bis'é, Bo orashonnan i limosmanan a subi bai dilanti di Dios i e ta rekordá nan. Tende, mi ruman. E angel ta bisa Kornelio aki. El a yam'é ku yam'é nos nòmber bisa bo ku mi sa. E angel a bis'é, Mi sa ken bo ta. Anto, Kornelio, bo orashonnan, kiko bo sa ku mi ta hasi orashon? E ta bisa Cornelio, Bo oracionnan cu bo limosmanan, limosma ta haci bondad, duna haci piedad na otronan, e conan subi bai te dilanti Dios. Mi ruman, pa bo mira no, cu Dios ta scucha oracion. No duda ni un momento so cu Dios no ta scucha oracion. Pasobra e lokual ku a pasa Kornelio aki, mas kuminsá lesa pa bo asina ke e ta bisa ku e ta un hòmber deboto ku ta hasi piedat, duna limosna i prei, anto ku e ta hasi orashon konstantemente. Awor e angel ta konfirm'é asina aki, no? E orashonnan tur ku bo tabata hasi i e piedatnan ku bo ta hasi dunamentu limosna, Dios ta na altura nan. Ta kiko ta nos posishon awe aki? Kiko awe ta nos posishon? Nos posishon ta ku nos tambe ke wòrdu tendé meskos ku Kornelio a wòrdu tendé. Nos tambe tin ta nos deber pa hasi bondat na otronan pasobra Dios ta na altura di esei. Ora ku nos keda sin hasi bondat, ku nos sera nos mes pa no hasi bondat na otronan, tambe ta wòrdu registrá ayanan. Amen? Bo tin nan amen p'esei? Ora ku bo sera duru pa no hasi bondat na otronan, ora ku bo no ke trecha asuntu ku bo ku bo rumannan òf ku bisiña, p'esei e ta wòrdu registrá aya, mi ruman. Bo sa ki ta tristu? Tristu ta ta ora ku. Bo ke mester senti ke kos aki ku Dios ta e ta laga e pasa bai? Mi ruman, anto e angel ta bisa asina aki, Ora ku bo bini kinan pa bo por trese bo ofrenda, bo sabi ku bo tin un kos, no abo tin e kos ku bo ruman, pero bo ruman tin e kos ku bo, bai seka dje, bai drecha e asuntu, anto bo bini bek anto depositá bo ofrenda. Mi ruman. Ora ku Cornelio, mi por imaginá no, bo sa pa ku komprendé asuntu aki no, bo tin ku sali for di e refugio aki na Den Haag, anto mi tin invitá bo ban Cesarea. Anto bo ta mira, bo tin ku mira e kos, bo tin ku mira e kos ta tuma lugá. Anto ora ku Cornelio aki a tende, el a mira e angel, el a tende kiko e angel ta bis'é, mi ruman, e ta konfirmá ku lokualnan tur ku el a tabata hasi tur e tempu no tabata e para. No ta por nada. Paso e angel a konfirm'é ku bo orashonnan a wòrdu tendé, anto bo limosnan ku bo ta hasi tambe nan a yega dilanti Dios. Versíkulo sinku. I awor, e angel ta sigui papia, Manda algun hòmber bai Jope i laga buska un hòmber ku yama Simon, kende tambe ta wòrdu yamá Pedro. Tende kiko e angel ta bisa. Tende ki angel ta bisa Kornelio ki, mi ruman? E angel ta bisa, Manda hòmbernan pa bai Jope. Komo bo sa ku no ta Jope? Bo pasa una Scheveningen. E angel ta na altura di tur kos di Dios e ta, mi ruman. E angel sa tur kos di bo. E angel sa bo bon den bo portmoni kuantu sèn bo tin awe. I e sa tambe ku e portmoni ta bashí asina ku no mosquito kai den djente di bo su garganta. Pasobra e ta bashí. Mi ruman, e angel ta na altura di tur kos, mi ruman. E ta bisa asina ki manda hòmber na Jope. Bo sa, bo sa ta mi ta, ta mi ta, ta mi ta, ta mi ta, ta mi ta Cornelio, no? E ta bisa mi asina aki, no? Ma e vision ma añe, anto e ta bisa mi, bo sa manda, manda e ta na Scheveningen. Scheveningen, kon bo sa di Scheveningen? Awor e ta bisa mi tambe, na, tin un homber ku bo tin bai serka dje ku yama Simon. Shon, e sa se nomber di hende. Ku e ta ta sa mi nomber, Cornelio? Awor e ta bisa mi nomber di Simon tambe. Anto ta bisa ku Simon nan ta yam'é Pedro tambe. E esun e angel ki sa tur kos, no? Ah, bo ta keda bou rato asina ki bo no ta kusa tene. En todo kaso, mi ruman, en todo kaso, mi ruman, bo ta mira ku akinan Dios ta na altura di tur kos. E kos mínimo ku bo ta pensa ku Dios no ta na altura dje, ai esei ei bo ta pasa Dios un fastball lubidá. Dios ta na altura di tur kos. E konosé tur hendenan di den bo kas, e sa kon yama nan tur, e sa ki dia nan a nase, e sa kiko nan ta hasiendo, e sa tur kos di nan, mi ruman. E sa unda bo ta biba tambe. Ta bo ta pensa asina ke ken sa bo bo por skonde pa tur hende, bo skonde pa Dios. Sí. E ta bisa asina ki bo ta ta bisa, e ta bisa, Ah, i awor manda algun hòmber na Jope i laga buska, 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 un hòmber ku yama Simon kende tambe ta wòrdu yamá Pedro. Awor Señor, awor e angel ta sigui sigui papia. Versíkulo seis, Pedro ta keda serka un kurtidó di kuer. E sa esei tambe. E sa ku Pedro, Simon Pedro, ta keda serka un hende ku su ofishi ta, ki ofishi bo tin? Dios sa dje. Dios sa dje. Un tin kos ku Dios no sa. E sa ku bo tin trabou, e sa ku bo no tin trabou, e sa di bo situashon finansiero, bo a duna un testimonio ora di bunita. E Dios sa tur kos. Pero Dios ke pa bo trese kosnan papia kuné, anke ku anke ke sa tur kos e ke pa bo bai bo kurason i papia kuné pa medio di orashon. Amen. Anto e ta sigui bisa, mi ruman. E ta keda seta un kurtidó di kueru ku yama Simon. E ta bisa, Ah, e tambe yama Simon. Ke men ku e angel aki e sa, Epa, den e kas e tin dos Simon. Pero awor pa hasi distinshon di kua ta kua, tin un ku nan ta yama Simon Pedro, anto e otro yama Simon Kurtidó di kueru. Bo sa ku antes na e no? Bo sa ku te ainda, pero antes na e no? Si den bo kaya no tin sinku Carlos ta biba, anto tur Carlosnan ku nan taba nan kai. O pa distinguí sinku Carlosnan aki, nan ta bisa kai sapaté, kai mèsla, kai karpinté, kai djaka òf kai Kumsa mira laga para. Bo kono di mi no bo tin ku trese, un ta bèrdat bo tin ku trese un spesifikashon. Si, bo tin ku trese un spesifikashon asina ke nan sa di kua kaya bo ta papiando. Si, pasobra bo bo bisa asina ke asi ta kaya asi asina bai na si. Awor bo tin ku menshona awor. Awor, den e kaso aki. E angel aki ta na altura di e Simon, Simon ku nan ta yama Pedro, esaki ta Simon ku ta kurtidó. Sí, e angel aki ta duna spesifikashon. Anto esei, ku esei mi ke laga bo sa, no? Mi ke pa bo ta graba esei bon bon den bo mente, no? Ku Dios ta na altura di tur kos, mi ruman. No pensa niun momento so ku e kos ku tal bes bo tene skondí ku Dios no ta na altura di dje. Mi ruman, pero Dios ta gusta mashá pa ku nos por komuniká kuné regularmente asina ku e por duna nos inspirashon, asina ku e por yuda nos pa pone e kosnan na un manera real tal manera e ta deseá pa pone nan. Anto e ta sigui bisa, E kurtidó di kueru aki ku yama Simon, kende su kas ta keda pegá ku. E sa ku e kas di Simon kurtidó di kueru ei, en ta en ta meimei di stad, en ta manda e grote markt aki nan te nan. E ta bisa ku e kas ta kanta di laman. Tur esei angel sa, Dios sa ku bo ta biba. E sa tur kos di bo, mi ruman. Anto asina ta, e ta bisa, I ora ku e angel ku tabata papia ku Kornelio a bai, el a manda yama dos di su sirbidónan i un soldá, un soldá, skucha bo, un soldá di dje, e soldá ta di ki nashonalidat e soldá ta? E soldá tabata un hudiu? Un soldá romano. Anto ta bisa, kiko ta bisa e soldá? Un soldá deboto. Ke men bo ta mira ku asta den su organisashon ta tin mas debotonan. No ta eso, e ta tin un soldá tambe deboto. Anto, un soldá deboto for di esnan ku tabata sirbié konstantemente. Mi hermano, si bo tin ku bai hasi un kos, si bo tin ku laga hasi un kos spesial, no? Bo ta laga un deboto asia? Bijbel ta bisa no, Buska un par di hende ku ta spiritual pa kosnan spesial. Hendenan, pasobra akinan ku Cornelio a buska esun ku ta e hòmber soldá ku ta devoto, un hende ku ta teme Dios. Anto mi ruman, ora ku bo ta buska hendenan Pa atendé asuntunan spesial bo tin ku buska esnan ku ta spiritual. Pasobra no ta tur ku ta tene, no ta tur ku ta bisa Señor, Señor, Señor ta spiritual. Ablief? Bosan tin mente bisa e kos ei? Bosan ta kere ku ta tur ta spiritual? No! No ta tur ku bisa Señor, Señor. Beibel ta bisa, Beibel ta bisa, no ta tur ku Señor, Señor, Señor. Ablief mi ruman? Ta drenta Reino di Cielo ku esnan ku ta hasi boluntat di mi Tata ku ta na cielo. Amen. Anto e ta sigui bisa asina aki, no? I despues, Juan ku ta, e ta bisa, su un soldat deboto for di esnan ku tabata sirbi konstantemente, i despues ku el a splika nan tur kos, el a manda nan kaminda e angel a bis'é manda nan Jope. A bai nan. Awor mi ruman, komo si fuera ta basta, Mi ta bai bisa bo henter e asuntu aki, pasobra nos tin wak e tempu tambe, asina aki, no? Pero en todo kaso el a manda hende ayanan na Jope pa bai buska ken? Kual ta Simonnan? Simon Kurtidó? Simon Pedro! Amen? Anto ayanan aya a tuma kos masha maravioso mes asina aki, no? Pasobra el a bai na e kas korekto, anto el a haña e Pedro, e Simon Pedro, anto el a, nan a papia ku Simon Pedro bisa ku Kornelio a manda yama bo pa bo for bini serka dje, un no, un no hudiu a manda yama bo, o abo deboto manera mi a splika bo tur e kosnan aworaki a manda yama bo, ke ku nan esnan pasobra el a haña un vishon ku bo tin ku bisa. I Simon Pedro a bai. Simon Pedro bai i Simon Pedro a bis'é ora ku el a yega einan, Bo sa, despues ku el haña tur e kos den laken te bestianan riba dje ke ku nan, bo por les'é, mi ruman? Echonan dies. Ora ku el a haña tur e laken te konan ke bestianan riba dje ku Pedro a kuminsá ninga ke ku nan, bisa kome kos impuru ke ku nan, pero Pedro di komprendé no ta asuntu di komementu e kos gitano, e koki no ta asuntu ku Dios no ta hasi distinshon den persona. Kerido rumannan, No hasi distinshon den persona. Ni esun koló, esun koló bèrdè, ni esun koló hel, ni esun koló pretu, ni esun koló blanku, ni esun ku ta bisti shimi largu largu ku ta mara mara kabes os na piso. No hasi distinshon den persona. Tur hende den bista di Dios ta pará riba e mesun kruis. Riba tereno ku ama hende. Bo por a logra algu den e komunidat aki? Bo por riba e mas habel na galante nan ta bisa asina aki no bo por a logra un algo un titulo asina aki ku bo ta sinti bo asina aki ku bo ta mas alto ku tur bo por a logra algo pero esei no ta hasi bo mas hende ku ningun hende mi ruman pasobra ta tantu bal pasobra den e tempu di Cornelio tabata tin e hudiunan asina aki nan ku ta e escribanan di lei ta kiko bo por bisa mi tokante Bijbel ta tin escribanan ta tin e fariseonan mi ruman. Hudiu. Anto, ata un pagano aki rekonosé pa hudiunan komo un pagano, mi ruman, e hòmber aki riba tereno spiritual e ta te haya, mi ruman. I ta einan bo tin ku yega. Einan bo tin ku yega. I Dios a bisa asina kino, mi ruman, Dios a bisa, Tambe mi tin otro karnénan den otro koránan ku tambe tin ku tin ku bini den e tou. Mi ruman, si bo ta si hudiunan Fariseonan, eskribanan di lei, hendenan asina ku ta biba atraves di lei, si nan ta tin ku bai pa buska hende pa trese pa Reino di Dios, nan lo pasa Cornelio bai, ruman. Bo ta tende mi bon? Nan lo bai serka Cornelio. Pasobra bo ta pagano ta. Nan lo bai serka dje. Pero Dios si sa ken bo ta. Anto esei ta importante. No ta importante kiko hende ta pensa di bo. Amen. Skucha mi bon. Het doet er niet toe wat mensen over mij denken. Het doet er wel toe wat hoe God over mij denkt. Wat Dios ta pensa di mi. Amen. Tidak ada penting apa yang orang dapat pikir dari saya, penting ada apa Tuhan tahu dari saya. Amen. E idioma ku papia no te cosa ya ku nan ta papia no. O ken nan ta papia no. Ma papia Indonesia hoy no ta sa comprende. Ma papia su idioma ma papia. Indonesia, si. Mi rumannan, En todo caso, ora cu Pedro a bini Cesarea, Pedro mester a sali for di Jope pa bini Cesarea, caminda ken tabata ward'é? Cornelio ta ward'é. Anto Cornelio, ay, manera el a yega así, Cornelio a cay na su pia, pia Pedro. Pedro di Cornelio, lanta riba. No, no, no. Lanta riba pasobra mi ta den frente ku bo. Sí, lanta riba. Mi ruman, anto asina Cornelio a splika Pedro kiko el a mira. Pedro a splika Cornelio kiko a pasa kuné. Anto Pedro a prediká e den Kristu Hesus ku a bini na mundu pa salba pekador, ku nan a maltrat'é i nan a mat'é. I el a resusitá di tres dia ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso. Amèn. Anto ora ku Pedro a prediké Kristu Hesus, Pedro di asina aki, Bo ta kere anto Spiritu Santu a baha riba nan? Spiritu Santu a baha riba e paganonan den e kas ei tambe. Anto e anto tur e hudiunan ku Spiritu Santu a baha riba dje ku den tempu di Pentekostes a mira ku e paganonan tambe a haña Spiritu Santu. Anto nan keda asombrá ku e paganonan tambe haña Spiritu Santu. Anto Pedro pensa, Ata! Nan pensa kata, ata paganonan tambe Spiritu Santu a baha riba nan, meskos ku nos den tempu di Pentekostes. Ai, bo a kaba. Sí, mi ruman, asina e ta ku ora ku nan nan mira asina ki ku asta paganonan haña Spiritu Santu, ke kore asina ki, mi ruman? Nan a keda hopi asombrá. Anto Pedro di asina ki. Kiko ta falta pa esakinan wòrdu bautisá? Mi ruman, asina e ta, mi ta bisa bo asina aki, no, ku Cornelio tabata un di e proménan, e proménan pagano ku a akseptá e mensahe di salbashon di Kristu Hesus. Anto no e so, henter su kas. Kerido ruman, Mi rumannan, nos ta bibando den mal tempu. Nos ta bibando den mal tempu. Anto bo sa, mi tin di bisa bo, bo mes ta mira kon kosnan ta bayendo, kon kosnan ta bayendo diariamente riba kara di tera, ku tin hopi enemistat. Amen. Sí. Nos ta bai rond hof tambe asina aki, no? Pero bo sa mañana, mañana mas gana di papia ku bai. En todo caso, awor tende mi ruman, e mal tempo ku nos ta bibando den dje, no? Bo ta mira kuantu awendia hende, no? Nan ta bisa asina aki, no, ku nan tin kuero masha delikado mes, hende, den ultimo temponan aki. Bo sa, ora ku bo ke papia ku un hende, no, bo mester midi, pone duimstok kiko bo ta papia kuné. Bo tin ku pone un balansa pa bis'é wak kiko bo ta papia kuné. Pasobra hende tin hopi tendensia, anto esnan ku no ta hasi orashon konstantemente, mi ruman, nan tin tur tendensia pa tende kosnan robes i pa komprendé e kos na nan manera, i asina, mi ruman, tin un kandela. Anto bo sa, hende, nos ta bibando den un mal tempu, bo ta mira kon e kosnan ta? E tempu aki no no ta bale pèn pèn, nan ta bisa. Nos a sali fo'i crisis uno drenta otro crisis. Ora cu nos pensa asina cu nos a haña un alivio ke pone esaki ta bisa bo no. Ah, nos a sali fo'i crisis financiero, crisis ta cu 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 casnan a bira hopi hopi caro ke pone, despues nos a sali fo'i tur crisis ke pone financiero ke pone esaki ta bisa asina ki ata nos aki cu coronavirus. Lembe nos un coronavirus. Despues ora cu nos a pensa asina aki no, si mi hermano? Ba, sí, no? Ora ku nos a pensa asina aki ku nos a sali fe coronavirus ku nos a un alivio ku nos asina ki e di ata inflacion ki. Manta ku infla infla no inflacion, inflatie. Ku awe ki mi ruman ata gasolina ta bole bai trobe. Mi ruman tur kos a subi. Bo sa no? Ora ku mi kasá ta bisa mi asina ki kuantu prijs mi kosnan a bira asina ki, Dios mi bira asina ki, bo sa, bo por lora tòg no, anto bo sa, ora mi mes a drenta supermarkado mi a bira asina ki, no bleke saldichi mi ta kosta, mi ta koba pa 55 sènt a para bira un euro, un euro dies sènt, mi di, mi di e bèrdat. Mi ruman, nos ta den situashonnan sumamente difísil. Revelashon 12, 12 ta bisa asina ki no. Ai di boso tera, ai di, ai di boso tera, palabra di Dios ta bisa, ai ta nifica lamento, lamento, mi ta sinti duele di boso, ai di boso tera, pasobra diablo a babia aki bou cu su gran furia riba boso, y sabiendo cu su tempo ta cortico, mi ruman, e ta bo bro, e ta bo emi, e ta bo amigo. Mi ruman, nos tin ku bai skonde serka Kristu Hesus. Nos tin ku bai serka Hesus. Un esei ta e úniko kaminda, e úniko solushon. Mi ruman, bo no por keda sin hasi orashon. Bo tin ku ta den orashon konstantemente manera Kornelio, mi ruman. Asina e ta, mi ruman, e ta bisa, Aki bou e ta, anto el a bai ku gran furia. Bo sa ku ki ta gran furia? Woede, rabia. E ta aki bou asina ki pasobra sabiendo ku su tempu ta kòrtiku. De Bijbel ta bisa asina aki, no? Den promé den promé Pedro kapítulo sinku versíkulo ocho ta bisa, Pasobra e Satanas ta kana aki bou aki manera un leon ta drui pa mira ken por devorá. Bo sa ki ta devorá? Ayer mi tabata sinta asina aki, no, dilanti Dilanti aparato na kas ei. Mi ta sinta dilanti aparato na kas asina aki no. Mi ta wak e bestia ku nan ta yama komodo varan. Komodo. Bo ta mira ke ta guli un kabritu henter, mi ruman. Bibu bibu. Bibu bibu. E, e, wak bo ta mira komodo. Anto e ta bisa ku diabel ta aki bou, manera un leon ta kure pa wak ke bo devora, ke bo guli, mi ruman, henter. Mi ruman, en di kompashon ku bo, di miserikordia ku bo no. Un kos mi ta bisa bo promé ku mi sera, Wak pa nos no ta burachi i pa nos ta alerta i pa nos ta atento pa nos por detektá e asechansanan di Satanas, mi ruman. Bo a tende ki ta bisa bo? Pasobra mi bisa bo ora burachi bo a pensa mes ora riba alcohol. Wak pa bo no ta burachi. Burachi ta un mente cansá di problema cu tur tipo di cos y hasta cu bo por come bira burachi, demasiado come bira burachi, anto ki bo ta come tambe bo bira burachi. Hopi suco cu chocolate cu nan. Bo por bo por bira burachi mi ruman di locualnan cu ta tende negativo, bo por bira burachi di local cu bo ta come, di local cu bo ta bebe, ah, bo por bira burachi di tur cos. Anto ora cu bo ta burachi bo no ta skerpi, bo no ta mentalmente skerpi, bo no ta skerpi mi ruman, bo no por detecta asechansanan di diabel. Ta p'esei bo mester ta aki riba aki. Skerpi skerpi mi no jilet, mi no blet mi ruman. Bo ta hende ki mi ta bisa bo? Nos mester ta skerpi. Anto kon bo por hasi kinan skerpi? Orashon kuné mi ruman. Pidi Dios asina ki no ta ku bo pa bo por detektá e aserkansanan di diabel, pasobra e sabi ku su tempu ta kòrtiku. Anto e no ta bo friend pasobra ke pasobra Skritura ta bisa den San Juan dies dies, Bo sa kon Juan ta yam'é? Juan e Revelador? E ladron a bin pa hòrta. El a bin pa hòrta. Bo sa kiko ta hòrta? Hòrta es stelen. Stelen es iets eigenen van een ander met het oogmerk dat niet aan jou toebehoort. Un kos hasi Ku e kos ku no ta di bo, el a bin pa hòrta. Hòrt'é for di Hesus. El a bin pa hòrta, el a bin pa mata, anto el a bin pa destruí. I Hesus a bisa, Ami. Anto Hesus a hopi ruman, Esun ku bo tin mester dje mi tambe. Hesus a bin, anto ami, ami a bin pa nan tin bida. Sí, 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 ami a bin pa nan tin bida, mi ruman. M'a bin pa nan tin bida, pero no tin ki bida tampoko. M'a bin pa nan tin bida i bida na abundansia. Kiko bo ta bisa, mi ruman? Na Dios sea gloria. Aleluya, mi ruman. Mi ruman, bo no por biba sin Cristo Hesus, mi ruman. Kiko mas por alegrá mi? Bo ta Cristo Hesus? Na Dios sea gloria, mi ruman. Mi ruman, ta un bendishon ku bo santa den e programa aki di orashon, bo sa? Ta un bendishon. Anto ora bendishon bo tin ku kue tene ku dos man, no ku no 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 ku dede asina aki. Bendishon bo tin ku tene bendishon, mi ruman, kue tene ku dos man. Pasobra Dios a krea un oportunidat ku bo no tabata pensa riba dje pa bini un reforma, un reavivamentu, pasobra t'esei ta tene nos lantá, t'esei ta tene nos skèrpi, mi ruman. Un reforma ku un reavivamentu pa nos a skèrpi akinan. Kòrda bon, balansá. Kome balansá, drumi na tempu, biba ordená, no karga bo kabes ku yen kos straño di kos ku hende ta bisa bo, no bai konsentrá solamente riba kiko ta tuma lugá den Medio Oriente na ya, awor tin problema na Sudan, Sudan tambe, pero mi ruman Satanas ta tur kaminda, ora ku bo pensa ta Medio Oriente a ta traki naki ku bo, pero ta tur kaminda mi ruman. Anto bo tin bo mester ta skerpi pa bo por detekt'é. Pasobra e ta pone bo konsentrá awoki, e ta pone bo konsentrá riba riba Sudan, riba Ukraina ku Ruslia ku Rusia, anto e ta traha tiki tiki finansia na kina pero sigur den bo kas, den bo famia, den bo iglesia, na bo trabou, na bo skol, den bo Mi ruman, Na Dios sea gloria. Dios bendiciona boso y sigui perseverá den oracion constantemente pa bo por detecta Jesus ora e ta manda mensahenan di salbacion pa bo. Amen. Nos ta yama Dios danki awe tardi ku e por usa nos ruman Norma Molina ke por a trese un tremendo mensahe, un spièrtamentu tambe ku nos bai tene den siman i ku nos por manera di tema di djawe ta tabata ta keda den orashon konstantemente sin stòp. Despues tambe mi kere yama diakononan pa nan rekohe dies mi ofrenda i tambe nos presdimo. Despues di a scucha un tremendo mensahe, Presidente nos a suma un en berdad nos ta encanta ta mas bendiciona pa duna cu pa ricibi. Hopi.